Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sininna tomatoa malebbiku, hadirin wal hadirat, jamaah tarwih rahimakumullah. Alhamdulillah, iye wennie Pemda Tim Safari, Pemda Kabupaten Pinrang putaran keempat, kelima, ye tinggal satu malam, pattaddua kecamatan siwenni. Kebetulangngi natujuka okko masigitta he. Akkatana to mapparentata, sarekkuammengngi tattambai ero teppe'ta tauta lao ri Puang Allah Ta'ala, nasimata menceng pakkasiwiatta. Sarekkuammengngi weddikki mancaji tau maupe, bahagia di dunia, lebih-lebih bahagia di akhirat. Hadirin rahimakumullah. Yang pertama, to mapparentata titip salam. Masselleng manengngi to mapparentata, khususnya Bapak Bupati sekeluarga dan Wakil Bupati, kade assellengeng manekka ko to Padakkalawae. Seterusnya, yang kedua, engka to nakkeloreng isampaikan. Makkedae, sikanja-kanja'na idi, sininna masyarakat Pinrang, khususnya engkae ko Padakkalawa, aja nagaga sipekka-pekka. Purani pilkadae, beda pilihan tentu ada, engka to kapang sibombe-bombe. Melalui bulan suci Ramadangnge, massiddini. Bangungngi kampotta sarekkuammengngi lebih baik lagi daripada sebelumnya. Ero pasenna to mapparentata. Selanjutnya, nakkeloreng toi to mapparentata digalakkan, ditingkatkan atasanna salat berjamaah. Aja nako mattarawe bang maroa lima waktu. Sarekkoammengngi napaturung iyaro barakka'na Puang Allah Ta'ala ko kampotta he. Makalelle metoni seddi narekko de tolo mabbere jama. Tapi ko loroi, siaga mani sa ko imang. Engka mo dosa. Dena siaga kapang di sempajang loro, assara. Tapi mudah-mudahan apparinringenna Puang Allah Ta'ala napacenningi atitta, napallibu telloi atitta untuk laksanakan ero sempajang berjamaah. Apa uppanna namakanja siddi kampong salat berjamaah, insya Allah napaturu barakka'na Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala. Agi-agi jama, agi-agi tana jaji. Hadirin rahimakumullah. Selanjutnya, nakkeloreng toiwi to mapparentata masalah kebersihan di sekitar lingkungan kita. Makanja to kipaccing-paccingi sideppena bolata, yawana bolata, atau ipakanja-kanjaki ce'na. Apa uleng ramalangi je, maka tu kanja ko engka to lalo wi kada wi kanja poro kampongnge. Makura rokko irita, apa agamata termasuk to iyaro takke pole ri teppe'e. An-nadhafatu nisful iman, kebersihan adalah sebahagian dari iman. Eko mateppe'i naseng alena tau naliwe carepana sideppe bolana, parellu dipertanyakan. Hadirin rahimakumullah. Pesan yang terakhir, makanja toi narekko ipacci-paccingi iyaro waramparangnge. Ibu, makanja topa ko ipacci-paccingi waramparangnge, kega yaseng? Ada infak, sedekah, utamanya zakat. Apalagi laleng uleng ramalangnge, napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala, agi-agi ro yabbereang dikeluarkan jalan Allah, insya Allah malliccu-liccung itu appalanna. Itulah bulan suci Ramadan. Nappani idi punnai waramparang, nakkeloreng metto je Puang Allah Ta'ala tu pabu yabbereang. Nakkeloreng. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin." Naseng Puang Allah Ta'ala, infakkanlah. Tapassui sesa waramparatta iyaro napakkidallekiki Puang Allah Ta'ala. Lao ri laleng anu napurioe, apakah itu infak, sedekah, utamanya zakat. Waramparatta makkoppo-koppo, Pak, Bu. Kesempatan emas, kegini waramparatta. Iyato ko lalo cilengeng aja nite bati. Diaga maka egaro? Ibu? Di siaga maka ega lisenna celengang kotak amal? Hah? 200. Sempo pamelo yallangi suruga, Ibu. Tabayangkan jari, masa 200 rupiah? Aga natuju 200 rupiah? Waramparatta itu ditai mata makkokoe. Maka ega, iko de tamanfaatkangi mancaji bali matu. Wedding jaji tu waramparatta, harta benda yang kita miliki, patamaki lalenna suruga, wedding to jaji itu nassabari waramparatta, narekko dene pakanjaki, dene abbere sesa, patamaki lalenna, tissamoje pale. Jadi ini bawang nonroi itu, surga dan neraka ini nonroi. Jangan sampai iyaro waramparatta titete bawammi. Weddinni passu sekke'na nadepa. Engka siddi hikayah, Ibu, kurang lebih demikian. Engka tau iwereng umur malampe maka etta tuo ri lebo'na linoe. Bahkan dilengkapi dengan harta benda, makega waramparang iri berlimpah ruah. Siddi bawang sayanna, liwe ekke'na. Maka sekke, kikkiri gella, paku jambatang. Nasengngi makurang waramparanna ko nassumbangi ko masigie. Gangkanna nasappa iro di kaminang makae sempo. Biccu. Melo apa tama suruga? Tak wedding jaji tamamuki suruga kai, tapi okko mi wirinna. Hadirin rahimakumullah. Liwa sekkena, Pak, Bu. Naseng cappu waramparanna narekko nassidekkangngi, napassui sekke'na. Singkat cerita, ipamate ko Puang Allah Ta'ala. Ipamate ko Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi, Pak, Bu? Leipitanni iyaro kanja'na narekko mabessai tauwe. Yabberengngi iyaro waramparangnge, apakah itu infak, sedekah, utamanya zakat. Gangkanna boreng, "Eh, Puang, mai kasi nanappa tapi tangnga." Wettunna okko lino toro engkalingami. Makkokkoe nasassikanni matakku, Puang. Magi nanappaka tapodappo, tapitang. Gangkanna marilokko Puang Allah Ta'ala. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Fa assaddaqa wa akun minas salihin. Eh, Puang, melloka okko idi, Puang. Talekka kasi wettu cinampe, cinampemo bawang. Tapalisuka pemeng ko lino. Makkeda malaika, "Meloko maga?" Nappaka kasi melo, Puang, mabberengngi waramparakku. Iyaro makaega galung, makaega mahetto-hetto. Kegani dara sikolae. Tabungang, ulaweng makaega, melo napassui. Nappaka melo lisu passui sekke'na, infak sedekah, bage-bageangngi kaum duafa, para janda-janda tua yang kurang mampu. Talekka wettu cinampe, Puang. Makkedai malaika'e, "Terlambatko, bro. Terlambat ladde'ko. Ittamu ere wettu ko lino." Na de'je mumainge, celekko waramparang makaega. Hadirin rahimakumullah. Kade malaika'e, iyetu waramparang makaega biasa ko lino, galung makaega, bola makakanja, makaega tabugammu ko bangnge, ulawemmu makaega. Cappu manenni pura nabage keluargamu. Cappu manenni pura nabage anakmu. Benemu lagi nalatoni tauwe. Lakkemmu nalatoni tauwe, agapi meppalisuko. Maka dari itu hadirin, harta benda yang kita miliki, yalai sara, apalagi ilalenna uleng ramalangngi, sarekkuammengngi wedding iyaro waramparatta napassalamaki Puang Allah Ta'ala fid dunya wal akhirah. Saya kira inilah barangkali sempat saya sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan sebab tak ada gading yang tak retak, tak ada manusia yang tak bersalah. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.